Ka nam mite, tuni nisim 28 April kum 2026 ni jingkah lang pung 10 kai lama pat chun Tangkhul Milong songkoh hon Molam langa Loujaova village volunteer tou ho kikhel dinga agache u le Tangkhul militants hon ambush ana bol kit uvin, ana kiha kap lheh jeng uvin ahi. Zo nang pe bo tu, zo nang pe. Athum dan hi, hitia ambush abol uva, thal ijat ham alha jou uva hi, eiho lang village volunteer ho jong kithekhen uva, amaho ahung nai ho, ahung bulu gu ho chu phate achan uva ahile, amaho umna apatna naicha khat na um phat uva chu akap jeng u le, mi li akap kha uve tin akisei in, chiho lah a chu mi khat chu amun a alhu den jenge tin jong akisei kit in ahi. Nasa mol ting jang jong chu patan kivat vo, mol ting jang jang chu he. Tang, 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 tang. Phaino, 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 no jing ta vo. Jep ha ro re ta. Tuni chan sai ta. Hiti hin hangsang tah chun akikap topi uvin ahile, amaho lang jong chu mi ambush abol masat vang uva chu kicha ten dan ahi tauvin. Hiche pet lai tah hin ano suh un, akap suh un. Ahile amaho jong chu withdraw kibol go dan ahiuvin. Hitia chu ajam suh suh u le, ajamna diu anoi lang se chu phailei mun jang lah thingphung ho kelouna ahi jeh chun, ajamna ding jang jong ahe tapouvin. Hiche pet lai tah a hi eiho lang ho chun upa ateh lang sese chu adalhah uva, akhangthah domdom ho chun adel suh peh jeng u dan chu ahin. Amun langa hon asei dan uvin, phate agatoh kha uva, phailei lai ho a chu ajam ngei ngei u le, mi ijat ham vang chu Tangkhul lang ho chu thitei ding, nomtah a eiho lang hon alu chai kei thei ding uva dinmun aume tin akisei in ahi. Eiho lang chu mi khat kisukha dan in thu aumin, ahin VP admin KSO Ukhrul in confirm ground report ahin bol dungjuiyin vang, Bungpi KSO medical team in akisukha koima aumpon, eiho lang ima casualty aumpoi, thulam leng ho tahsan lou ding le kichat tijatna ima neilou dingin thusoh ahin bol uvin ahi. Hiche thu toh kisamkai in Central Command Naga Village Guard ten PR ahin bol uvin, amahon aseinauva chun, tuni Tuesday pung 10 le keh dungin Naga Village Guard NVG hon angai banga Ringgui Khovel, Horei Hills hoa routine inspection kibolna a Kuki narco terrorist ho le Kuki SoO cadres hon thal ahin kap uvin, hiche thusoh jeh hin NVG members ho mi li akisukha uve atiuvin ahi. Amahon asei be nauva chun, Kukite hin kum ijat ham khat hi Ukhrul District, Ringgui le Sareikhong toh kimat, Mulam kho ho a hin kani lei abol uvin, chule hiche lai mun ho hi narco terrorism operation bolna dinga akilah uva transit in amang uve. JNV ten illegal immigrants Kuki ten kapu kapa gam ho a hitia adeidei ahung bol uva, agam nei tahtah te chunga hitia susetna ahung bol jing u hi state government in jong war on drugs campaign state sunga abol hilouva, hitia hi adeidei a chon thei ham tin asei uvin. Chukit le Naga Village Guards hon tua pat kapu kapa gam a kani lei kibol ahi a, chule gam ho huhdohna dinga pan kila jing ding ahi tin thusoh u chun asei in ahi. Alangkhat a Kuki CSO Working Committee Ukhrul in jong thusoh ahin bol uvin, amahon aseinauva chu Ukhrul a Kuki kho kibulu go chu akisumol pho tai. Village volunteer hon Kampamol, Mount Compass area a April 28 ni in local mi ho a kona thu kijah dungjuiyin, Kuki kho ho kibuluna ding um ding ahi ti thu akijah jeh chun, kho ijat ham khat chu Kuki VV hon ana huhdoh uve. Hiche lai mun ho hi Jaolin Chepu, Mangkot Chepu, Lamlai Chingphei le Mulam kho hon lou lhona a aman jing u gam chu ahi atiuvin ahi. Amahon asei be nauva chu security lampang ho venbitna dingin volunteers hon khovel ho a patrolling ache uvin ahile, patrolling ache pet tah u chun khobulu a hung ho chu atohdoh uvin, hiche a kona chu pung 11 le minute 10 a kipat chun amaho kikah chun kikaptona ana umin, committee chun hitia hi hiche lai mun ho a avel vel a thilsoh hin mipite dinga jong chamlai lungmonna umna thei lunggel le dinmun ape tapon. Ahin khat le khat alhanga kitoh tah le chamtah um jing ding committee in akideisah in, chule igam le i rights, ithuneina le mipite a dinga pan kila jing ding ahi tin thusoh chun asei in ahi. Nilhah lam khojin jou pung 7 le keh don a pat chun Tangkhul te langa konin thal kikapna WhatsApp dunga, Facebook dunga ahin post kit uvin, khojin jou a jong hitia hi kikap kap jing dan chu ahi nalai uvin ahi. Guys, acho e, acho e. Lively situation right now. Tule tua hi hin. Keiho jong kache jing tauve, guys. Lively versus Lively lang. Guys, ayong lo. Jan agei lama thu kimu dungjuiyin, mol chunga eiho VV ho um u. Langkhat mol a amaho Tangkhul thingnoi ho, IM hiding ham, EF ho, Eastern Flank ho hiding ham ho um u. Anoi lang gel a security force ho um kit u. Mi thilong mi ni Tangkhul ho thilong aum jeh a chu, along ahung lahdoh diu ahet jeh uva, eiho VV ho changpang uva, angah uve tin jong thu ahung um kit in. Ichan geiya hiche thu hi genuine hinam ti vang chu official tah in akihetchen pon ahi. Alangkhat a Tangkhul te kitho thei dan chu athingnoi ho le village volunteer hon eiho eikap poupou le anupi hovin security force ho akhochennau lamlhong tin chenga ating jiuvin, koima khosung alutsah pouvin, operation jeng jong abolsah jilou u chu ahin. Hiche thu jeh hin jani hapta langa jong chun security force hon Tangkhul lampi ting ho chunga alona jeh ahetlou phat uvin, lampi atinnau chu aphut kehpeh uvin. Hijeh chun Tangkhul nupi phabep jong ana kisukha uvin. Manipur a Home Ministry portfolio tu Govindas Konthoujam kisan gei jong chu hiche thu a hi thudoh ana nei uvin. Assam Rifles ho chunga action alah dinga jong chu ana ngeh kit u chu ahi kit in ahi. In valley also, but we will look into it. Till now, we have not received any kind of that information. We'll try to cull all those information. Assam Rifles ho le Central Force ho hin eiho eikithopi jeng dan uva lungput, lunggel nei hi amaho seh hilou, SN Meitei ho in jong Tangkhul te lungput hi aput uva, gal kipat a pat a hi security hon eiho Kuki te apanpi e ti hi ana sei jing u chu ahin. Tukah la thilsoh ho jouse a jong hi SN te militia Arambai Tenggol te jong eiho Kuki kho kibuluna le Kuki ho kaplah a ajao jing uve ti thu jong aum kit in. Hitia hi 3rd May 2023 a pat a tha chimit dinga eigon jing u hi, tua hi phatecha ucha banga akithopi diu jong akimu kit u ahitan. Lhangpong tah a hi nam ni hi gal a ihin do diu ahi jing tan. Ikisinsahna ho la ivet le KZC, MLS, SoO group ho lungthu thum tia kisonpi tah a inei ho la amangthah gam tan. Pathen hatna sunga kalsunga galsat dibou kineppi umsun chu ahitan. Hijeh chun nampi dinmun hi hahsa lheh jongle idoi itup u ilhun kahseuvin, thakhat in Pathen hatna le boltheina sungin malam no jing ute ti hi achaina a dinga ikitepnau hisah u hitin, tuni a dingin hichan hi hisah u hitin, hichan hin chai ta hitiuve.